Pipi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivugut. Qaa, assut. Now it's too late. I wrote you 365 letters. I wrote you every day for a year. You wrote me? Yes. It wasn't over. It still isn't over. No! No! Soqunaasorlaniittoq aasamut sikkerumaarami. Nuna manna ungaanartoq sorlaqarfiga soraarnani. Yeah, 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 yeah. Ulluinnarnimi taava tupattaatsigut qassit assigiinngitsut kisinneqarsinnaanngitsut maani nunatsinni atortarpagut. Uanga tupakkaarama atorpunga annguaruna, tannguaruna, ningarusaatani. Ullumikkut kalaaliuvutit aallartinnerani tamassi isiginnaarluarisi. Kiisalu unammeqataasut 17-17-imut taasinnaavasi, aajuku una unnummut ajugaasup iPhone-issaa 256 gigabyte kuulti ullumikkut pissartanngortoqartussaagamik kuultinnattoqartariaqarpoq aamma. Naluara tullissaani qernertuussanersoq imaluunniit qaqortuussanersoq imaluunniit sølviussanersoq. Taamaammat aamma eqqaamallugu aasaru unammersuarnissamut imaanngilaq arsaattunik imaluunniit håndboldertunik imaluunniit arpattunik kisianni videot ajugaanikut aamma ingerlaqqinnikut tamarmik aasaru juunip 16-iani unammersuarnermut tamarmik peqataassammata. Taamaammat eqqaamallugu juunip 16-iani Paleruttornitta nalaani Palekkakkut. Taamaattumik tassani aamma taava imaattoqariarluni, imaattoqareermat, imaattoqarpat 25.000-innassooq aasaru juuni 16-iani ukunani tamani ajugaasoq. Kiisalu SMS-ertuni aamma 10.000-innakkumaarpoq makitaasoq. Unnuk manna aamma 3.000-innattoqassooq SMS-ertut akornanni. Taamaattumik isiginnaarluarisi, isiginnaarluaqqikkisi, isiginnaarnerulerutsilu. Hej! Ukorsi ullumikkut nallioqatikka akunniliutilaarniartigit, nallioqatimma ilai. Takulaarniartigit. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut, værsgo, takanna qujan. Jackie Chan. 1954-imi inunngoraminngooq imaappoq. Taamatut ateqarsimavoq. Taavalu 1954-imi aprilip arfineq-aappaani ullaassakkut 00 01 inunngorluni. Inunngoraminngooq paasineqarsimanngikkaluarpoq qanoq ittuunersoq. Eqqarsarsimagaluarpunngooq. Alla. Kua, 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 ke, ku, ta, ku, ka, a, ha, ka, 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 ka. Qaqanga una iserniartoq. Ru, hua. Tuajuakaimi. Karatertartuunermininngooq tusaamasanngoramik imminut oqarfigisimavoq inuunerup tulliani uanga erinarsorpertunngorumaarpunga. Kammalaat, tusarniikkuloraat taama. Sunaaffa sanninnilikkersaammat erinarsoq. Jackie Chan. Jackie Chaninngooq saanii tamangajammik napinikuupput. Wow! Jackie Chan. When you are going to hide with my brother from another mother, from come to Jacobstown. Jackie, Jacobstown. Why? Why now? Why? Victoria Beckhaminngooq aamma aprilip arfineq-aappaani inunngorsimavoq. Taamaninngooq inunngorami imaappoq. Anaanagu imaappoq. Sunaaffanngooq perorami kiinassaa sanninngarmik aggertoq. Imaassimavoq: Ummaa meerannguarput saaneqaq. How do I look, eh? We are out of Europe. We are from United Kingdom. My name is Victoria Beckham. My husband name is Hai Mo Ho Ha Ha Ho Hai Ha Ha. It means caught me on a high chair. Peqqinnerulluanni qujanaq takkuttusi. Ja, siulliutissavarput. Isigut. Ja, tulliullugit siutisi. Tamanna pillugu uuminnga imilaarpunga. Imeq. SMS-inik nassiussisaarnissinni massakkoqqissaaq suli kalaaliugut ingerlavoq. Ja! Yes, SMS 1717. Taamaattumik video assigiinngitsut taakkua arfinillit soorunalimi unammissutaasut unnummut pissangataavoq. iPhone 7, 256 gigabyte, kia pinnassaneraa kiisalu kina SMS-inik makitaassanersoq. Aammalu unnummut kina peqqilluni peqqinnerup ulluani imminut peqqilluartutut toqqarsimanissaa imminut, ja. Immaqa uangaanngitsoq. Taamaattumik tullissaanimut eqqaamassavarsi nassiussilerussi videomik. Ilumoorlugu oqaatigissavara peqqarniilaartumik. Qalipaateqanngitsunik videoliornissarsi. Soorlu qalipaateqanngitsuliaralugu nuannissooq. Taamaattumik nassiussuiniarisi assigiinngitsunik tamaasa tikilluaqquagut eqqaamallugulu aprilip 21-ani aatsaat aallakaatitseqqissagatta. Poorskisiornissaq pillugu. Taamaattumik massakkut video taakkua takoqqilaarniartigit. En, to, tre, fire, fem, seks. Kinamitaa ajuaassavaa, unnummut ajuaasorsussavit. Takulertigit. Video. Et, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Takulik. Qaasap. wrote you 365 letters. I wrote you every day for a year. You wrote me? Yes. It wasn't over. It still isn't over. No! No! Saquna sorlanittoq aasamut sikkerumaarami. Nuna manna unganartoq sorlaqarfiga soraarnani. Yeah, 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 yeah. SMS-ernissinni 1717-imut unnuk manna pinnataarineqartussaq ajugaasuminngaanniit. Aajuna. Taamaattumik aamma SMS-ertut akornanni makitaasoq aamma 3000 kroninik nassinneqarumaarpoq. Aasarulu juunip 16-ianni unammersuarnermut ilaajumaarpoq unnugu iPhone-innattoq. Naggataajungallartumik attaannguaq video takoreerpasi. Aasaru ilissi sumut feriarniarpisi imaluunniit ukiukkut nillerteruttornerani feriartartuusi? Feriarnermut tunngasumik massakkut takusaqariarta. See you later, alligator. Kammalaat. Aasaru Tornip sumut feriarlanga? Immaqa Amerikamut. Naamik. Tornbergsiup maani neriartorujussuara tassunga illimut Qaqortumi, naamik. Taavami Kinamut. Assut. Beijingimi en, to, tre tammassuunga. Taama angerpalutsigisaq. Taavami Frankrigimut. Asanninnerup nunaannut. Umma ila. Umma Parisimi kikkut tamarmik asasut. Ikani aamma tunummut qiviaraanni. Umaga massakkut ilinnialereerniarlanga oqaasiit. Takkukkamma ataaseq qaangiuppat. Ilikkakkanik ulikkaareertunga naapeqqissuugut. Qaa, ila pissanganaq. Ila. Assakariuk. Qaa, uuma takoqqinniarta ila. Ila. Bye. Ussaq. Bonjour. Hej, hej. Hallo. Qaa, ilinniaravit? Umaga. Qaa, qanoq? Tupaqattaariilittarpunga pikkorippaluttangaarama. Aa, tusarnaaq. Uuma imminut ilisaritinniaruit. Eruutusu politiker. Soorlu illit imminut ilisaritinniaruit ilaa. Je suis très lækker. Franskit sulaakkit taamatut taasarpaat. Lækker. Qaammat qanorooq. Uuma franskisuinnaavigivit oqaluussinnaavakkit. Eqqoriaruk, Qaariisimut tikikkuma qanoq oqassanersunga. Kuffertikka sumut aassavakka? Analunanngik. Kuffertikka sumut aassavakka? Qumma. Soorlu massakkut imminut oqaluttuarniaruma massakkut pisumik. Upernarpoq, nuannerpoq, sila, kusanarpoq, seqinnarpoq, illit sooruna, apersuinnarpit, soorlu nammineq ilinniaruit, kammagallutit, aamma ilaanni akunnappoq, apersorpallaarpoq, soormi nammineeruit. Qaa, iluamik paasivakkit. Uuma. Aa, franskit tarnigata pulatarrakka uanga nammineq oqanngilanga taamatut. Haa, usi? Allagarsigama. Franskisut allaqqagami. Qanoruna allaqqasoq? Qanoq isumaqarami? Qujanarsuaq, tipi, falitti, ajuttoq. Qanoq? Qujanarsuaq, tipi, falittilerpusi, ajuttoq. Kisiannimi queqanngilanga. Naamik tassa ulapippunga, inuugama inuugallanngilatit, arippunga. Je m'appelle Marie. Ai, ilikkakusakkama, ilumoortumik qanorluunniit. SMS-ersinnaaneq soorlu qanittumi unittoq. Suu, unereerpoq. Taamaammat kikkut toqqarneqarnerpaajunersut qanittumi paasisariaqassuarput, aamma suli uanga paasinngilara, taamaattumik qanorluunniit ingerlasoqarsinnaasarpoq. Taakkua toqqarsimasasi upperivillugit upperisariaqarsimassuasi qanorluunniit, qanorluunniit ikkaluarussi. Unnuk manna unnussiornissinni kalaalivut isiginnaarnerani tupattaatsit assigiinngitsut ilaatigut eqqarsaatiginikuusimassuasi. Taamaattumik qanoq ikkaluarussiluunniit unnuk neriuppunga unnussiorluartusi, sapaatip akunnera aamma naanersiorluarnissaannik kissaallusi suli aamma isiginnaarnerunissarsi eqqarsaatigivara neriullungalu taamatut. Taamaattumik aprilip 16-ianni isiginnaarnata tassami. Kalaalivuut aallakaatissanngilaq 16-ianni maa 17, 14. Taamaammat 21-ani. Kina oqaluuppiuk? Kammala. Ai. Ilisarnera takunnariartugaat. Ai, uu. Hej, kinaavit? Dorthe. Hej, hej, Dorthe. Sulerivit? Aallakaatitsisugut. Aa, uanga takuuanga mattuttuugama ila. Taava mattunnikorujuugama misiliutitut. Taava massakkut freerlunga angalaarujoorlunga KNR TV takornariarujoorlunga. Aa, nå. Nå. Utoqqatserpunga saamasaarnikuunermut. Aa. Ima kamaqqajaajusattu qanoq, tassami qanoq Qaa, kamagit? Naamik, saamasorujummik massakkut inuunermut sungiusaratta. Aa. Ajornikuunermut nunaqarfinnguatsinni taama misiliguutaasugut massakkut. Mattutaasalluta. Aa. Kisianni kammaarullu. Aa. Aa, tassami mattukkatta mattutiivilluta soorlu qanoq oqassuugut. Soorlu siullermik oqaasii pilittorujorujorujussuulluta massakkut. Suna tamarmi saamaqqissaarluni, Søster Maria. Sumiippit? Soorlu massakkut tassami. Mariamik ateqarpunga. Aa, toqqassua. Mattukkusukkuit tassami. Mersortikkusukkuit. Qailua. Aa, toqqassua. Qanoq oqassuunga. Uummaat takussagaluarpat. Tassami, Siullermik Facebookimut aamma nakkaakkaluarama ila. Mattukkatta mobileerulli. Facebookimi kammaarulli. Wow. Naamik uaviunngilaq allaqqammat. Stupitsiu. Stupid. Tassami allaqqammut. Mattutoqatitit naak, nungukkakkit. Naamik, uanga naffeertunga, weekendertunga ilaquttat. Aallakaatitsisugut. Ajunngilaq, aallakaatikkumaarparsi immiusseriarlugu. Massakkut. Massakkummi. Mattuttoqatitit imaassinnaasut isiginnaartut. Aannguaruna. Utoqqatserpunga isiginnaarpaat. Suu, mattuttoqaternu, ima, toqqaannaravit? Suu, toqqaannarpugut. Uummauna. Naanasusoq. Utoqqatserpunga. iPhone 7. Ima, unnummanna tassa videonut unammisoqarami, taamaammat unammisut ajugaasut pissaa. Pilluaannarlara. Cool. Ajugaasut adressiagut ilinnut nassiutiinnassavarput atoreerukku. Imalu. Kukkusuusaaqqiuk. Isigivaatigut. Usimiuna toqqaannartut, illinut, naa, illinut. Aannguaruna. Unnummanna tassa ajugaasut pissaa. Tassami inuk ammasup mattuttuunngitsoq. Ammasoq? Suu, inuiaqatigiinni ammasoq imminut mattunnikuunngitsoq. Tassami. Uagami aamma ammavunga. Saajorsuarnut atisaqanngitsoq. Imaattoq tassami. Inuk nalinginnaasoq ilissitut inuunngitsoq. Tassami aperilaarsinnaavakkit. Iluaraluarpit? Suu. Ammasuuvoq. Tala! Ui, mattuttoqatikka isiginnaartut. Tassa puigortarakku taakku. Mattuttoqatitit naluara immaqa sinilereersimassappat. Asa, qujanartumik. Kalaallinut reklamilaarsinnaavunga mattussinnaanersut. Tassami. Oqarusukku, naqivik una appalut toram oqarusukku. Ilualaarsinnaavunga. Aannguinuku, itannguinuku tassami, massakkut mattuttut sungiusarpunga soorunami suli sungiussiniarsarisussaavunga. Taamaakkaluartoq neriuppunga aamma ilissi mattunniarsariumaartusi, mattutivinngilagut anisarpugut. Kisianni tassa saammaqqissaarluta oqalunneq ilinniarparput siullermik ajornikorujuunermik. Ajukorujorujorujussuugatta. Nunaqarfinnguatsinnikkoorput pajaajulluta qanoq oqassugut. Oqarfigilaarlakkit. Aappi. Tassami imaattoq qanoq oqassuunga ila. Uanga paasitinnaveersaajusattunga, mattuttunngorama arnaq kisimi mattoqqusaagami. Angutaagaluarlunga una mattuttuusugut. Tassami. Tusaaneqarsinnaavoq. Arnarpallernikuugama. Arnarpalleravit. Tassami. Suli mattuttoqatimmaluni alaasinnguup paasinngilaa. Wow. Immaqa paasigaluaruni kammaarutissagaluaruni. Suutaa. Immaqa una. Immaqa mattuffigiaani sinaaniussagaluarnakka. Mattunniarunnaarsaa. Arnaq akornanniilluni inuanneq tassami. Soorunami malugisimanngilakka imaat qanoq oqassuunga. Uanga arnaqatinnoortuunnginnama. Malugisimanngilakka, taasikkua malugisimanngilakka. Uanga. Tassami pisortaasassuagut aningaagatta pituussaaraagatta. Una ima atulaaginnassuiuk? Pisuusillugu. Pisuusillugu. Kisiannimi mattukkitsinni nigiorsuatsigussua. Suu. Mobileqaqqusaanngilaq. Qanormaanna ateqartutit? Toorti. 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 Tassami Tuumarsiunik-, Tuumarsiunikuuvunga. Tuumarsi. Toorti, Toorti. Tuuma. Toorti. Toorti. Toortia pulaartuuvusi. Toortia. Toortia, qujanarujussuaq maanga alakkaassinnaagavit pulaalaaratigullu toqqaannaratta unnuk tamaat ilinnut piffissaqannginnatta taama inummut mattuppasitsi, tassami saajorsuali, imaat ilittuittumik, tassami qujanaq pulaaravit. Qujatippakkit, suu. Qujanarunartorujuuvoq. Suu. Taava, ima. Anisippinga? Qamani utaqqilaarsinnaavit, ammarsarsinnaavakkit piareerutta. Asuki, paasinarsissaaq. Toorti qujanaq, tassa toqqaannariaratta. Dorthimut qujavugut. Dorthe. Ingerlaannaq. Massakkut. Suu, bye, bye, qujan. Bye. Qaa, taama. Dorthimut qujavugut. Dorthe mattuttoq. Unnuk manna ingerlanitsinni Dorthimut qujareernitta Tuumamut qujanassatsinnik tunngatillugu aqagu Dorthe Katuami aliikkusersuisussaavoq, tassami Tuumakoq. Arnarpallernikoq. Aqagu aliikkusersuinissaanut assigiinngitsunik aamma aliikkusersuissuteqarumaarpoq. Taamaammat unnuk manna alakkaanerani qujaffigivarput. Taamaattumik videot ingerlaqqittut massakkut utaqqisagut ammasuinnaalluta isiginnaarpagut mattuttut singeeritsi. Paasisaqarpunga qassimmaannaat ukua ingerlaqqittut. Yes, ingerlaqqittut takoriartigit massakkut takutigit. Now it's too late. I wrote you 365 letters. I wrote you every day for a year. You wrote me? Yes. It wasn't over. It still isn't over. Tassalu unammisut en, to, fire videot taakkua massakkut finalerput. SMS-ersinnaavusi toqqaallusi 1717-imut video sorliutikkusunnerlusiuk. Taamaattumik taakkua ingerlanerani YouTubeminngaanniit takusaqalaarniarta. Annernartut, annertut, annattulli nuannarisarpugut illaatigalugit kalaallit amerlasuusugut. Taamaattumik annakkummernermut tunngasumik takusaqalaariarta. Come fly with me, we'll fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come I like to twerk it over and over. I like Britney. Jump, jump! Here comes Cody coming down the hill. Yes, come on, you. Ilissi sumi sanaajuisi? Uanga tupermi. Matrasseqanngitsumi. Taamaattumik paasisimavarput massakkut video sorleq ajugaasimanersoq, tassalu nunarsuarmi anaanamiit naavanut sukkanerpaavilluni apuunnikoq, taavalu ippassaanikkunni videoliorami unnummut ajugaatitaasoq toqqarneqarnerpaajulluni. Takulaarniartigu. Qaa iluamik. Video 2, Helena Olsen, pilluarit, iPhone 7 256 gigabyte, kuulteq eqqorpat ataasinngorpallu nassiunneqassooq. Pilluangaaritsi. Taava tulliullugu massakkut kingulliuttagarput, kingulliutissuarput. SMS-ertunik makitaasoq. SMS amok. You know what? SMS amok. Baby, SMS amok. Come on, come on, come on. Kinami taava SMS-ertunik ajugaava? Tassalu ajugaasuuvoq. Kina maanna ajugaasoq? SMS-ertunik ajugaavoq. Uiloq Motzfeldt, Nuuk. SMS-ersimagavit qujanaq, SMS-ertullu amerlasuut nunatsinninngaanniit tamani akuusimasusi isiginnaartullu tamassi unnummut qujanaq. Video 2 ajugaasoq pilluarit. SMS-ertunik aamma makitaasoq pilluarit, unnummullu pulaartorput. Toortia, toortiunngikkuni. See you later, alligator, kiisalu. Sapaatip akunnera tamassi naanersiorluarniarisiuk, eqqaamallugu aprilip 21-ani aatsaat takkuteqqikkumaarpugut, aallakaatitseqqilluta, taamaammat periarfissaqarluarpusi nassiussinissassinnut, qallunaatut oqaatigalugu sidste øjeblikkernasi nassiussiarlusi. Yes, come on you, qalipaateqanngitsunik peqqarniilaarsinnaasunik nassiussinissarsi neriuutigivarput. Unnummut tamassi ajunngikkisi. Qujanarlu. Nuannisarisi, sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk, poorskisiorluarisilu. Ajunngeqaagut, ajunngeqaasi. Ajunngitsuusi, ajunngitsuusi, takuga, ajunnguga, ajunnga. Bye bye, takuss. Bibi Chemnitz, Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.